Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Минитӏрэ етӏощӏанэ гъэм Черкесск къалэм и деж сабийуэ дунейм къытехьам хуэдиз илъэс 123 хъуауэ ялъэгъуакъым. Къэрэшей-Шэрджэсым и пэщӏэдзэ классхэм щеджэ нэрыбгэ 1042 ерыскъы пщтыркӏэ пщӏэншэу ягъашхэр. Псэукӏэ-Дахэ къуажэм щыщ Абдокъуэ Зубер текӏуэныгъэр къыщихьащ Алтай хэгъэгум и Бийск къалэм щызэхэта алыдж-урым бэнэкӏэмкӏэ зэпеуэныгъэм. Ди къэхъукъащӏэхэр къыщӏэддзэнщ ди хэгъэгум и деж коронавирусым и щытыкӏэм теухуауэ. Къэрэшей-Шэрджэсым и оперативнэ штабым зэригъэнаӏуэмкӏэ, щэкӏуэгъуэм и 35-м ирихьэлӏэу хэгъэгум къыщызэрагъэпэща госпиталхэм нэрыбгэ 123 щӏэлъщ. Пандемиер къызэрежьэрэ нэрыбгэ 703 000-м къапкърыхьауэ къахутащ. Абыхэм ящыщу 11773-р ягъэхъужащ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, нэрыбгэ 104 къахуегъэлакъым. Дунейр щӏыӏэ къызэрыхъурэ пыхусыху уз зэрыцӏалэр къызыпкърыхьахэри нэхъыбэ хъуащ. Куэдым жаӏэр абы и симптомхэр ковид узым зэрещхьыр. Атӏэ, зэрытщӏэщи, сымаджэ ухъуауэ къэплъытэмэ, псом япэ нэхъыщхьэр дохутырхэм захуэбгъэзэныращ. Ауэ псынщӏэу цӏыхум и узыншагъэм еуэ ковидыр хомыгъэужьыныхьын, нэгъуэщӏ цӏыхухэри умыцӏэлэн папщӏэ, абы и симптомхэр зэхэпщӏыкӏмэ нэхъыфӏщ. Ковидыр къапкърыхьауэ, узыр къежьауэ япэ дыдэу нэхъ симптом нэхъ нэхъыбэ дыдэу, первэ дыдэу къакӏуэр температурэра. 38,5, 38,5-м щхьэдэхыу температурэ цӏыхум къыщищтакӏэ, уже уеплъу щытмэ, ковидыр къыпкърыхьагъэнкӏэ хъунущ. Иныкъуэм мис мы обычнэ сезоннэ грипп къекӏуэкӏым теухуауэ 37,4 иӏэу, 37,2 иӏэу, гузэвэгъуэ къэхъуауэ, зэрызехьэ къэхъуауэ псалъэмакъыр къаӏэтыр. Ковидым 37,2, 37,4, ну, зырыз дыдэ къыщритыр. Нэхъыбэм 38-м щхьэдэхыу, 38,5-у, жьэр пщтырым хэту цӏыхур къегъанэ. Абы и ужьым иту къакӏуэр къарууншагъэра. То есть икӏи псчэкъым, икӏи и пэ къижкъым. Япэ температурэр къожьэ, тӏанэ цӏыхур къарууншэ мэхъу. Еплъу щытмэ, тыншуи машхэ. Вроде гугъу ехьпари иӏэкъым, но къэмытэджыфу, къарууншэу, къехьэлъэкӏыу мэхъур. Атӏанэ уже махуищ, плӏы, махуитху текӏа нэужькӏэ уже нэхъ псчэн щӏедзэ. Псчэри гъущэщ и псчэр. То есть ӏупс бзаджэ къыжьэдэкӏыу сыту щымыту, гъущэу псчэн щӏедзэ. Мис а симптомищращ нэхъ ковидым нэхъ ехьэлӏауэ, нэхъ частэу къекӏуэкӏыр. Куэдым жаӏэу зэхыбох, мэ къысщӏихьэжкъым, ӏэфӏыр къысщӏихьэжкъым. Къапщту щытмэ, например, щэм щыщу ахуэдэу къыхэкӏыр цӏыхуитху-цӏыхуихщ. Нэхъыбэкъым. И нэхъ хьэлэмэтыр, вот уже-тӏэ первая волнари диӏа, иджыстуи сымаджэ бжыгъэ диӏэщи, мэ къыщӏимыхьэжу, ӏэфӏыр къызыщӏимыхьэжым ковидыр нэхъ тыншу переносить ещӏ. Мэ къызыщӏимыхьэжу, ӏэфӏыр къызыщӏимыхьэжу пневмоние хъуауэ зырыз дыдэ хэтыр. Сыту жыпӏэмэ, абы мис цӏыхум и верхние дыхательные пути жыхуиӏэ пэкӏуэцӏ, жьэкӏуэцӏхьэра поражать ищӏыр, лёгкэхэм апхуэдэу ехкъым. Аращи, ари яжызоӏэ, цӏыхум къысхуищӏу мыра, Амин, уей, с утра мэр къысщӏихьэжкъым ковид сыхъуам. Мэр къыпщӏимыхьэжыр ковид узэрыхъуар къыдгуроӏуэ, ауэ уэ адрей пневмоние зиӏэ гугъу ехьу переносить зыщӏхэм нэхърэ нэхъ тыншу переносить пщӏынущи, переживать умыщӏ, умыгужьей, умыгузавэ, жызоӏэри къыгурызогъаӏуэ. Вот уи фӏэщ зэрыхъун, уже Хьэбэз районым миным щӏигъуа уже сымаджэр гъатхэ лъандэрэ. Миным щхьэдэхауэ докӏуэ. Абы щыщу именно мэ къызыщӏимыхьэж, ӏэфӏ къызыщӏимыхьэжу, пневмоние хъуауэ яхэткъым сымаджэ. Просто тхьэмахуитӏ, тхьэмахуищым и кӏуэцӏым тӏэкӏу гъешея и мэмрэ ӏэфӏымрэ мазитӏым нэс къащӏихьэкъым, ауэ сымаджэу игъэсымаджэу, игъэхьэлъэу щытхэм. Минитӏрэ етӏощӏанэ гъэм и къэхъукъащӏэ нэхъ гуапэхэм яхэбжэ хъунущ мы гъэм Черкесск и деж иджыри къэс къэмыхъуауэ сабий минитӏым щӏигъу дунейм къызэрытехьар. Минитӏрэ минитӏрэ етӏощӏанэ дэфтэрхэр тхьэмахуэ кӏуам адэ-анэхэм иратащ. Девгъэплъ абы теухуауэ. Минитӏрэ етӏощӏанэ гъэр иухыным иджыри мазэм щӏигъу иӏэми, Къэрэшей-Шэрджэсым и къалащхьэм къапщытэн щӏадзащ мы гъэм сабийуэ дунейм къытехьам я бжыгъэр. Абы и щхьэусыгъуэр аращи, иужьрей илъэс 23-м къриубыдэу апхуэдэ хэхъуэ Черкесск иӏакъым. Минитӏрэ 790-у дунейм къытехьа Гидиевэ Ясминэрэ Гущинэ Олесерэ я дэфтэрхэр я адэ-анэм ӏэщӏалъхьащ Черкесск и ЗАГС-м кърагъэблагъэри. Рождаемость у нас повысилась, мы работаем, мы радуемся. А раньше в год в среднем примерно сколько? Ну, 1500, 1600. Вот такие цифры у нас были. Больше мальчиков Стабильно. или больше девочек? Но вы знаете, я не могу вам так вот сразу сказать. 50 на 50, я думаю. Хъуэхъу псалъэхэмкӏэ адэ-анэхэм зыхуагъэзащ ЗАГС-м щылажьэхэмрэ Зыуэ щыт Урысей партым и Къэрэшей-Шэрджэс къудамэм и лӏыкӏуэхэмрэ. В вашем лице хочу поздравить и поблагодарить всех родителей и до 2000 ребенка, и до 2020. Хочу пожелать нам всем, чтобы детей в нашей республике рождалось как можно больше, чтобы они рождались здоровыми, красивыми, и чтобы у нас у всех была возможность всегда найти те слова, те возможности, чтобы поддержать и родителей, и детей, чтобы дать им достойное будущее. Минитӏрэ етӏощӏанэ гъэм цӏыхухэр гузэвэгъуэм хэту екӏуэкӏами, абы и кӏэухым мыпхуэдэ къэхъукъащӏэ гуапэхэр нэхъыбэу зэхэтхыну дыщыгугъын. Кушпэ Маринэ, Даур Фатимэ, Токов Рашид, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум, абы иужь рекламэ икӏынущ, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритхум нэс секундым икӏуу. Махуэм градусих хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусиплӏым нэс щӏыӏэнущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градусищ хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусиплӏкӏэ щӏыӏэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр градуситхум нэсынущ, жэщыр 1 градускӏэ щӏыӏэнущ. Нобэ Черкесск и деж пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, махуэм градусиплӏкӏэ хуэбэнущ, жэщыр градуситӏкӏэ щӏыӏэнущ. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платеж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк. Къэрэшей-Шэрджэсым и еджапӏэхэм кӏуэ сабийхэр зэрагъашхэм теухуауэ хэгъэгум и общественнэ палатэм зэӏущӏэ щрагъэкӏуэкӏащ. Абы хэтащ республикэм егъэджэныгъэмрэ щӏэныгъэмрэкӏэ и министерствэм, Роспотребнадзорым, бэдаущ зэгухьэныгъэхэм я лӏыкӏуэхэр. Мы зэӏущӏэр къыщӏызэрагъэпэщам и щхьэусыгъуэу япэрауэ къыхагъэщащ мы ӏуэхур нэхъ зэрефӏэкӏуэн хэкӏыпӏэхэр гъэунэхуныр. Къэрэшей-Шэрджэсым и бэдаущ палатэм хэтхэм зэрыжаӏамкӏэ, пэщӏэдзэ классхэм щеджэ сабийхэр ерыскъы пщтыркӏэ пщӏэншэу гъэшхэныр республикэм и еджапӏэхэм къызэрызэрагъэпэщыр зэпымыууэ щӏаплъыкӏащ. Еджакӏуэхэр зэрагъашхэм къинэмыщӏауэ гулъытэ хуащӏащ шхапӏэхэр зэрызэрагъэпэщам. Хэгъуэгум и бэдаущ палатэм и унафэщӏ Молдавановэ Верэ зэрыжиӏауэ, фокӏадэм и 93 щегъэжьауэ мы ӏуэхумкӏэ горячая линия Къэрэшей-Шэрджэсым щолажьэр. Егъэджэныгъэмрэ щӏэныгъэмрэкӏэ и министр Кравченко Иннэ къызэхуэсахэм яхуиӏуэтащ еджапӏэ шхапӏэхэм я лэжьыгъэр зэрызэрагъэпэщыр. 1 сентября 2020 года во всех образовательных организациях республики для учащихся... Фокӏадэм и 1 щегъэжьауэ Къэрэшей-Шэрджэсым и курыт еджапӏэ къэс и пэщӏэдзэ классхэм щеджэ сабийхэр ерыскъы пщтыркӏэ пщӏэншэу гъэшхэныр къызэдгъэпэщащ. Нобэкӏэ хэгъэгум и правительствэм проект щыдгъэхьэзыращ ныкъуэдыкъуагъэ зиӏэу етхуанэ классым къыщегъэжьауэ епщыкӏузанэм нэс щеджэхэр пщӏэншэу гъэшхэным теухуауэ. Ахэр нэрыбгэ 1100 мэхъу. Здоровья с 5 по 11 классы. Мы еджэгъуэ илъэсыщӏэр щӏидзэным ипэ къэралым унафэ къызэрыщахьауэ Къэрэшей-Шэрджэсым и пэщӏэдзэ классхэм щеджэ нэрыбгэ 1092 ерыскъы пщтыркӏэ пщӏэншэу ягъашхэр. Зэӏущӏэм къызэхуэсахэм ар хуабжьу ӏуэхуфӏу къэралым къыхилъхьауэ къалъытащ. Хэгъэгум и Роспотребнадзорым и унафэщӏ Бескокотов Сергей еджапӏэхэм ерыскъы ешэлӏэныр къызэзыгъэпэщхэм гулъытэ яхуищӏащ ди республикэм къыщыщӏагъэкӏ продукцэр нэхъ тегъэщӏапӏэ ящӏыну, сыт щхьэ жыпӏэмэ, абы нэхъ къэуат щӏэлъщ. Мы ӏуэхур Урысейм и хэгъэгухэм къызэрызэрагъэпэщыр щӏаплъыкӏати, Къэрэшей-Шэрджэсыр нэхъыфӏхэм хабжащ. Атӏэ, зэӏущӏэм зэрыщыжаӏам хуэдэу еджакӏуэхэр фӏыуэ ягъашхэу пӏэрэ жытӏэри, Псэукӏэ Дахэ и курыт еджапӏэм деблэгъати, мыбдеж щытлъэгъуар гуапэ тщыхъуащ. Сыхьэтыр пщыкӏузым еджакӏуэхэр щагъашхэ зэманым техуэу ерыскъы зэмылӏэужьыгъуэхэмкӏэ столхэр яузэдащ. Шхынхэр тезыгъэувэр езы пщэфӏапӏэм щылажьэхэращ. Хабзэм тету ахэм нэкӏуӏупхъуэхэр яӏулъщ, ӏэлъэхэр яфӏэлъщ, псори екӏурэ ещхьу зэгъэпэщащ. Октябрым зэрыщӏэддзэжрэ зэпымыууэ догъашхэхэр, хуабжьу арэзыхэщ, бесплатнэу машхэ сабийхэр, продуктхэр вовремя къашэ, псори хьэлэмэтщ. Пэщӏэдзэ классхэм нэмыщӏауэ адрейхэри зыхуейхэр къыщӏэхъурэ машхэхэ. Псори арэзыхэщ. Сыт нэхъыбэу фыпщэфӏхэр, дауэрэ зэрызэвгъэпэщрэ ӏуэхур? Первый, второй, третий, салати псори яшх сабийхэм. Фрукт яшхэ. Постоянно зэпымыуэ къытхуашэхэ. Пщтырыбзу машхэхэ, ӏэфӏыбзу машхэхэ, арэзыхэщ. Псэукӏэ Дахэ курыт еджапӏэм и пэщӏэдзэ классхэм щеджэ нэрыбгищэрэ тӏощӏрэ тӏурэ ерыскъы пщтыркӏэ пщӏэншэу ягъашхэр. Сабийхэр куэду мыбдеж щызэхуэмысын папщӏэ, классхэр ягуэшауэ чэзуурэ кърагъэблагъэр. Абыхэм ӏэнэм къыхутрагъэува ерыскъыр и теплъэкӏи зэрыгурыхьым хуэдэщ и ӏэфӏагъри. ӏэфӏу мэпщафӏэхэр, мамэ зэрыпщафӏэм хуэдэу. Сыт нэхъ пфӏэфӏыр мыбдеж пшхын? Суп гороховый. Зэуэ сошхыжыр. Зыри къыумыну. Мыдейм зэрагъашхэр сэ сигу ирохь, ӏэфӏыбзу мэпщафӏэ. Сыт ӏэфӏыбзу мыбдеж пшхыну нэхъ пфӏэфӏыр? Суп. Ар полезно. Нэхъыфӏу уегъэджэну. Урокхэм сыщызэсожьэ, сыт нобэ дагъэшхыныр? Еджакӏуэ цӏыкӏухэм жаӏам и щыхьэтщ тепщэчым берычэту хуралъхьа ерыскъым щыщ зыри кърамынэу зэрашхыр. Апхуэдэу фӏыуэ, къабзэу, гурыхьу мыбдеж щопщафӏэхэр. Кушпэ Маринэ, Шыбокъуэ Мыхьэмэт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Псэукӏэ Дахэ къуажэм щыщ Абдокъуэ Зубер текӏуэныгъэр къыщихьащ Алтай хэгъэгум и Бийск къалэм щызэхэта Зэкъуэтыныгъэм и кубок зи фӏэщыгъэцӏэ алыдж-урым бэнэкӏэмкӏэ турнирым. Гъэщӏэгъуэныр аращи, мы ныбжьыщӏэр зыгъасэр и адэращ. Ди хэгъэгум къагъэзэжа нэужь абыхэм даӏущӏащ. Псэукӏэ Дахэ щыщ Абдокъуэ Зубер и ныбжьыр илъэс пщыкӏущ нэхъ мыхъуами, зыхэта зэхьэзэхуэхэм абы къилъэща дамыгъэхэмрэ щӏыхь тхылъхэмрэ апхуэдэу куэдщи, ахэр зыщӏалъхьэну и унагъуэм зы пэш къыхузэрагъэпэщын хуей хъуащ. Псори зэхэту къапщтэмэ, ар алыдж-урым бэнэкӏэмкӏэ и зэпеуэныгъэу щэрэ ищӏым хэтащ. Сыт хуэдэ зэпеуэныгъэра нэхъ уи гум къинар мис мы псоми? Кубок Арктики, Архангельск деж щыӏа. Абдейми первый къэсхьат. Куштевскэри, абдейм де второй къэсхьат. Дэнэ зэпеуэныгъэ умыкӏуэми, увыпӏэхэр къыбохьэрэ? Къыщыздэмыхьи къохъу. Первэхэм къэсхьыфтэкъым пари, иджысту щыщӏэздзар къэсхьын. Къызэрызгурыӏуэмкӏэ, спортым адэкӏи ухэтыну, упыщӏауэ щытыну щы сыт уи мурадхэр, сыт уи гум илъхэр? Спортсменхэр хыхьэхукӏэрэ спортым, олимпиадэм первэ къахьыну яхуей. Сэри ахэр сыхуейрэ сыхуей. Олимпиадэм первэ къэсхьыну сыхуей. Зубер зыщӏэхъуэпс Олимпиадэм хуэзышэр и адэ Къаплъэнщ. Ар ди республикэм япэ дыдэ алыдж-урым бэнэкӏэмкӏэ ныбжьыщӏэхэр гъэсэн щӏэзыдзахэм ящыщщ. А ӏуэхум ар хуэзышар нобэкӏэ закъыщӏэзыгъакъуэри Мамлюк клубым и тхьэмадэ Маху Беслъэнщ. Илъэсипщӏ хъуауэ тхэтщи, хыхьэхэкӏ гуэрэхэр къэтцӏыхуа адрей регионхэм ну дызэроцӏыхухэр драгъэблагъэ, къыдогъэблагъэхэ. Дызэхэтхэщ. Модкӏэ Махов Беслан Яхьяевич, директор спортшколы Мамлюк, хуабжьу къытпылъщ ари. Мис мы греко-римская борьбар республикэм ну къыдихьауэ щыта. СКФО-ти сытти дахэбэныхьахэ фӏыуэ местэхэр къэтхьа, ауэ уигу зэрыузынщи, ебгъуанэ классым нэсмэ, ЕГЭ-м щхьэ сабийхэр щӏокӏхэри, Черкессккӏэ макӏуэхэри сабийхэр тӏэщӏокӏхэ. Иджы мис мы иджысту. Сабий цӏыкӏу къэтщтахэм Алыхьым жиӏэмэ нэхъ дащогугъхэ, ну нэхъ уже дэри опыт гуэрхэр дгъуэта. Псэукӏэ Дахэ щыщ ныбжьыщӏэхэр Бэвыкъуэ кӏуэурэ зыщагъэсэн къахудэхуащ спортзал зэрамыӏэм къыхэкӏкӏэ. Мы гъэм зэрахуэлъэкӏкӏэ я къуажэм спорт гъэсапӏэ къыщызэрагъэпэщати, пандемиер къыхыхьэри я мурадхэр зэрихъуэкӏащ. Ауэ Абдокъуэ Къаплъэн и унэм и деж алэрыбгъу щигъэтӏылъауэ зэпымыууэ и къуитӏыр Зуберрэ Айдемиррэ зэхьэзэхуэхэм хуегъэхьэзыр. Алтайский крайм дыщыӏа махуитӏкӏэ узэӏэбэкӏмэ дыкъэлъэтэжа. Областью пщыкӏуплӏ гуэрэ къекӏуэлӏахэ, турнирышхуэ, 400 участников сабийуэ щыӏа. Тхуэ банэри тхуэми, ну, къихьа. Мы зыра тхуэшар ахъшэшхуэ техуэти, Тренировки тхуэщӏкъым уз къежьам щхьэи. Махов Беслан и гъусэу дытӏыс дегупсысри, Ямало-Ненецкий округ, автономный округым ящта командэм хагъэхьа. Иджы двойной зачет хуэдэу дгъэбэнэн дыхуей. Документхэр догъэхьэзыр. А так иджыстукӏэ абы я командэм хэту, езы Уренгой, Новый Уренгой командэм хэту Уренгой дей зэ драджэри, сентябрым и кӏэхэм абдей зы турнир къэтхьа, и мис мы Алтай, город Бийск жыхуиӏэм, абдеи ахэм я командэм дыхэту дыкӏуэри къэтхьа. Нобэкӏэ Абдокъуэ Зубер ехъулӏэныгъэ лъагэхэр къыщигъэлъэгъуащ Урысейм и зэпеуэныгъэхэм, лъэпкъыбэ турнирхэм. Иджы зыхуегъэхьэзыр декабрым и тӏум Владимир къалэм щызэхэтыну алыдж-урым бэнэкӏэмкӏэ зэхьэзэхуэм. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ, рекламэ нэужьым адыгэбзэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ фыкӏэ.